Assalamu alaikum bandiraɓe heɗiɓe. Amin calmina on e inde Allah jom jam o. Jiɗɗo yimɓe fof nana kadi jaɓa lawol peewal ngol o lelningol beele ina mbawa dañdude e makko jam celluɗo ha abada. Amin beltino feewi e ko min mbawi artude jokkande on yewtere mon lawol peewal. E yewtere men ɓennude en jiino wonde jamanu dewnoɗo e jamanu annabi Yosuwe o wonno ko jamanu bonɗo e tariki Israila en. Kono no on jamanu way bonde ni fof Allah kañum heddino ko e aadiyankagal mum. Jomiraɗo yejjitani ko fodanno Ibrahima e iwdi mum ko faati e dandowo jogorɗo yaltude e leñol Israila en o. En jiino no Allah gollorino e gurdam debbo goto biyeteɗo Rut jeyanoka e leñol Israila en. Kono ina gonɗinno Allah Israila en o no ɓernde mum fof fotirno. Nde heewɓe Israila en ndumti jomiraɗo Allah mumen ngam rewde allaji leƴƴi taariɗi ɗumen ɗi, Rut kañum suɓino ko rumtade diine mamiraɓe mum ngam rewde Allah Israila o. Hono noon en jiino no Rut eggirno fay leydi Israila hoɗoyi wuro wiyetengo Betelehem. Toon e Betelehem Allah waɗi Rut humana e gorko goto Israila biyeteɗo Boos e Rut jibini ɓiɗɗo gorko biyeteɗo Obed, ko Obed jibini Yese ba mum annabi Daawuuda. Hono noon feere nde Allah waɗi ngam dandude bani Adama en e bakkatuji mumen nana yaara yeeso, sabu koye iwdi Daawuuda dandowo o fonno jibinede. E jewte men garoje ma en ji no annabaɓe kabrirno ɗen geɗe fof eno dandowo o timminiriɗe duuɓi temedde e temedde caggal mum. Ko Allah tan wawi wadde ko way noon. Annabi Daawuda ina anda no feewi e bindi ceniɗi he. Inde makko feeñi e majji hakke laabi ujunere. Holko ganduɗon ko faati e Daawuda? Ina wawi tawa oɗon gandi wonde o warduno neɗɗo timmuɗo biyeteɗo Goliyat ko lottundu tan e hayre. Kadi oɗon gandi ko Daawuda wonno lamɗo mawɗo to Israila, ko annabi binduɗo ko heewi e Jabura. So oɗon gandi ɗum ina moƴƴi, kono gandal mon e Daawuda fotani haade ɗon, sabu sen gandi Daawuda ko lamɗo mawɗo wonno te en ganda ko waɗi nde mawni, holko ngal gandal nafata en. Walla so tawi eɗen gandi ko Daawuda winduno haala Allah e Jabura, kono en ganda ko winduno hen, holko ɗum nafata en? Bandiraɓe, son jiɗi yajnude gandal mon e annabi Daawuda te nanon haala belka ka o winduno e Jabura, keɗoɗe jewte men 5 garoje ɗe. Mbele aɗa andi inde annabi gardiɗo annabi Daawuda o. On wiyete ko annabi Samuwel. Allah subinoma Samuwel mbele artire Israila en e jomiraɗo Allah mumen, sabu ɓerɗe maɓɓe goɗɗino Allah no feewi. Hande noon jangaten ko e deftere Samuwel. Nden deftere senide ina heewi fayide e bindi annabaɓe ɗi, sabu ande waɗi tariki annabi Samuwel e lamɓe 3 Israila en adiɓe ɓe, manam Sawul, Daawuda e Suleymani. No jiironɗen ɗum ni, Allah rokkino Israila en ardiɓe waaɓe no Musa, Yosuwe e Samuwel mbele ina gardo ɗumen, ñaawa ɗumen. Kono ko jomiraɗo jaltinnoɗoɓe e maccugagu leydi Misra o wonno lamɗo maɓɓe. Allah binoɗo yoɓe pewnan ɗum tillisa mbele ina hoɗa e nder maɓɓe, yinno ko wonde kalifa maɓɓe. Ko kanko tan ɓe ponno ɗoftade ɓe ndewa mo. Kono ko ɓuri heewde Israila en jiɗa wonde e kalfande Allah tan. Ɓe jinno waade kono liƴƴi aduna ɗi fof ni, ɓe daña neɗɗo goto laamo e dow maɓɓe. Hono noon e simore 8 e deftere Samuwel bindi ɗi mbi, mawɓe Israila en fof ndenti njehi wuro Rama ƴeewoyde Samuwel. Ɓe mbimo, joni a naywi te sukaɓe ma jaɓɓani e teppere ma. Joni rokkumin lamɗo ñaawowo min hono no leƴƴi goɗɗi ɗi fof ni. Samuwel welanoka ko ɓe mbiyatno rokkumin lamɗo ñaawowo min ko. Samuwel ñaagi jomiraɗo. Jomiraɗo wi Samuwel, heɗo kala ko dental ngal wima, sabu wona an ɓe cali, ko min ɓe cali, mbele mi wasa laamade ɓe. No ɓe mbaddata e ma ni
ko noon ɓe ngoori gila jaltinmiɓe misira haa e o nyalawma. Ɓe ndumtimami, ɓe ndewi allaji goɗɗi heɗo daade maɓɓe, kono rentinɓe no feewi, andinɓe fodde laamɗo jogorɗo laamaade ɓe o. Hono noon en nani Allah wi Samuwel yo wat ko dental ngal namni ɗum ko, o rokka ɓe laamɗo. Allah yiɗaano Israila en daña laamɗo goɗɗo mo jiida e mum, kono so bani Adama en calima kalfandi Allah laamorta ko ɓe doole. E simore rewne hen nde eɗen jiya hen no Samuwel rokkiri ɓe laamɗo biyeteɗo Sawul. Bindi ɗi mbi, Samuwel ƴetti guttu nebam yuppi ɗum e hoore Sawul, o urnimo, o wi, jomiraɗo suɓimama, mbele gona laamɗo ndonu mum. So laamɗo walla hoorejo jettinoɓe sadak ina toɗɗe, hoore mum momet nebam, jomum watta wiyeede cuɓaɗo. Samuwel wi dental ngal fof, mbele on ji mo jomiraɗo suɓi o, leñol ngol fof no fotiri ala hen nanduɗo e makko. Dental ngal fof wulli wi, yo laamɗo wuur. To adan ɗo Israila en ina jinno Sawul no feewi, o wonno ko jambaro kewɗo doole, suka jontaɗo, ko kanko ɓuri Israila en fof darnde. E jiiɗe neɗɗo Sawul foti wonde ko laamɗo moƴƴo, kono ciftoren e wonde Allah teddinani ko yimɓe teddinta ko. Neɗɗo darata ko boowal, kono Allah kañum darata ko e ɓernde. Sawul fuɗɗorinoma no moƴƴi, kono caggal mum yinneede e mawni kinaare jaggimo. O teddinno Allah ko e hunuko makko, kono ɓernde makko ina woɗɗi ɗum. O teddinani haala Allah, te o ɗoftaki ɗum. O waɗatno tan ko yidde hoore makko, kono wona yidde Allah. Caggal duuɓi kewɗi ɗi Sawul laamino, jomiraɗo haaldi e Samuwel wi ɗum, mi nimsiti ko mbaɗirnomi Sawul laamɗo, sabu o rungtimami, o natti wattorde haalam. Samuwel laawi, woni e innude jomiraɗo o jamma o fof. O ummi subaka law ngam yaade to Sawul. En mbawata yiide joni pelooje Samuwel felno Sawul ɗe fof, kono eɗen mbawi jangude tan e aaye gooto. Bindi ɗi mbi, Samuwel wi Sawul, lurdade wayi kono bakkat timgol ni, te tidde hoore wayi kono oñaare e dewal sanamuji ni. Tawde a rungtima konngol jomiraɗo, kankone o rungtimama, o ittima laamɗo. Caggal ɗum jomiraɗo wi Samuwel, holnde nattata woyde e Sawul, mi woppimo, o wonta laamade e Israila. Loow guttumane bam, jaha, mami nele to Yese Betlehem naajo o, sabu mi yi e sukaɓe makko ɓe gooto mo ganni yimi wadde laamɗo. Samuwel wi, holno jaratmi? So Sawul nani ɗum, warat kam. Jomiraɗo wimo, a yahat nawora ñale, mbiya garɗa ko waɗande jomiraɗo sadak. Nodda Yese e sadak he. Mami holle ko poɗɗa wadde. Mami holle mo poɗɗa wadde laamɗo. Samuwel waɗi ko jomiraɗo wino ɗum ko, fayi Betlehem. Mawɓe wuro ɓe ngari fottude e makko, tawa ina ciñña. Ɓe mbimo, mbar ko jam garduɗa? O jaabi o wi, jam tan, garmi ko waɗande jomiraɗo sadak. Cenine koye mon, njaadon e am to sadak to. O senini Yese e sukaɓe mum. O wiɓe yoɓe ngar sadak jomiraɗo. Nde ɓe jetti, Samuwel yi Eliyab miiji ko oɗo tiki jomiraɗo suɓi. Jomiraɗo wi Samuwel, woto ƴeew mbaadi e darnde, mi welaka mo. Jomiraɗo ƴeewirani no neɗɗo ƴeewirta ni. Neɗɗo ndarata tan ko e mbaadi, kono jomiraɗo kañum ndarata ko e ɓernde. Yese noddi Abinadab e yeeso Samuwel. Samuwel wi, ala, wana oɗo jomiraɗo suɓi. Yese addi Sama. Samuwel wi, wana o jomiraɗo suɓi. Yese rewni jeeɗiɗo e ɓiɓɓe mum e yeeso Samuwel. Kono Samuwel wi Yese, jomiraɗo suɓaki hay gooto e ɓeɗo. Samuwel namni Yese, ko ɓe tan ngoni ɓiɓɓe ma? Yese jaabi wi, ina heddi ɓurɗo famɗude o, ko on aynata dammulam. Samuwel wi Yese, nel o noddoye, sabu en jooɗata ko so wana o ar. Yese nelanimo, o wonno ko boɗejo, joɗɗo, moƴƴo mbaadi. Jomiraɗo wi Samuwel,
ummo ruf nebam e hoore makko sabu ko kanko cuɓimi. Samuwel ƴetti allaadu nebam ndu rufi e hoore Daawuda nebam e hakkunde mawniraaɓe mum fof. Gila e on ñalawma ruuhu joomiraaɗo jippori e makko baawɗe. En jii no Allah waɗiri Daawuda laamɗo lomtini ɗum Sawul. Kono ngannde wona e on sahaa Daawuda jooɗi e jappeere laamɗo he. Daawuda wonno ko suka te o heɓaano duuɓi baawɗi waddemo laamɗo. Daawuda fadino hakke duuɓi 10 hade mum jooɗaade e jappeere Israa'iila he. Hono noon Daawuda rutti ngam aynoyde orle bammum e gese saraaji ɗe. Daawuda wonno ko gaynaako moƴƴo aadiyanke. O hulaano hay huunde sabu omo hoolino joomiraaɗo. E yeru waɗi ñalawma gooto Daawuda ina aynanno dammuli bammum. Mbaroodi ari difti heen gootol. Kono Daawuda riiwi mbaroodi ndi horkiti dammuwol ngol e hunuko mum. So mbaroodi ndi wi'i ina haɓtoomo, o jagga ɗum, o fiya ɗum, o wara ɗum. Kono Daawuda haaɗaani e wonde gaynaako moƴƴo tan. Omo waawno kadi yimde e fiide hoddu fof. Ruuhu Allah duñi Daawuda e fentude jimɗi. O windi ɗiin jimɗi e deftere wiyeteende Jabuura. Daawuda ina yinno joomiraaɗo no feewi e haala mum fof. Hade men tongude yewtere men hande, ƴeewen seeɗa e ko Daawuda winduno e Jabuura ko. Daawuda heewno wonde ko e gese keewɗe huɗo. O wona e hakkunde dammuli ɗi, omo hoɗa, omo yetta Allah, omo yima jimɗi gummiiɗi e ruuhu Allah. Keɗoɗeemo, yaa joomiraaɗo joomi amen, kowoni ko inde ma darji e dow leydi. Somi hoynima asaman ma mo gollirɗa juuɗe ma o, lewru e koode ɗe ñiɓɗa heen ɗe, hol fof ko neɗɗo woni saka aɗa siftora ɗum, hol ko ɓii Aadama woni saka aɗa reena ɗum. Yaa joomiraaɗo joomi amen, kowoni ko inde ma darji e dow leydi. Haala ma ko lampa e koyɗam, ko leelawal e laawulam. Mboɗoni mofta haala ma e ɓerdam, ngam wasde woofde laawol ma. Sariya joomiraaɗo ina timmi, ina hesɗitina wonki. Dentingol joomiraaɗo ina gonɗi, ina addana jankiniiɗo hakkolinde. Laawol joomiraaɗo ina feewi, ina addana ɓernde weltaare. Jamirooje joomiraaɗo ina njalbi, ina laamna gite. Ɓuri kanŋe hato jineede, hay kanŋe dimo keewɗo. Ɓuri njuumri welde, hay njuumri kesiri. Min maccuɗo ma one kay, ɗum wonani kam dentingol. So fof rewaama, ina heewi njeenaari. Joomiraaɗo ko gaynaakam, mi wasata hay huunde. Omo wasami e huɗo hecco, omo huccinami e diƴƴe deeƴɗe, omo hesɗitina doolam, omo rewnami e laabi portiiɗi sabu inde makko towne nde. Hay so mi naati e niɓɓere ɓuucam fowru, hay bone gooto mi hulata, sabu ko e am gonduɗa. Sawru ma e longdu ma ina cembina ɓerdam. Aɗa ñamminami ñamri mbelndi, añɓe am ɓe fof njiiɗum. Aɗa wujami nebam ngam teddindemi. Aɗa hebbina ñeludam njaram haa watta rufde. Ko e moƴƴere ma e yurmene ma ngonanmi ñalɗi ngurdamam fof. Mami hot e galle ma an joomiraaɗo dendaangal duuɓam. Bandiraɓe, on jaarama sabu keɗogol mon. E jangde men aroore so Allah jaɓi, ma en jokku taariki Daawuda haa njiyen no Allah wondirno e makko ñande o haɓata e gorko timmuɗo biyeteeɗo Goliyat o. Yo moƴƴere Allah jippo e mon, te miltoɗon e ko Allah wino Samuwel ko. O wimo, joomiraaɗo ƴeewiraani no neɗɗo ƴeewirta ni. Neɗɗo ndaarata tan ko e mbaadi, kono joomiraaɗo kañum ndaarata ko e ɓernde.